Hola, muy buenas tardes. Mi nombre es Joymar Ruiz Hinojosa, estudiante de gestión deportiva primer semestre de sede Quito. A continuación vamos a realizar el ejercicio del tema de la materia de teatro, del tema mi voz, sonido desde mi cuerpo. Vamos a empezar con un pequeño calentamiento. Eh, pues tomando aire y soltándolo suavemente con las vocales, un pequeño trabalengua como para ir soltando y aflorar un poco más las cuerdas vocales. Entonces vamos a iniciar con un poco de respiración. Tres tigres comieron tigro en un solo trigal. Tres tristes tigres comieron trigo en un solo trigal. Tres tristes tigres comieron trigo en un solo trigal. Tres tristes tigres comieron trigo en un solo trigal. A continuación, vamos a leer un pequeño texto sobre la importancia de la convivencia. La convivencia es la forma en que las personas viven, comparten con otros en la sociedad. Es importante porque permite que haya respeto, paz, armonía entre todos. Cuando vivimos bien, evitamos conflictos y creamos un ambiente agradable. Ahorita vamos a hacer una pequeña lectura de ese texto en, en inglés. Entonces dice, coexistences is the way people live and share white of their same society. It is important because it allows respect, peace, and at, at morning, among every you when we coexist way. We avoid conflict and create a place every every good mate. Every good mate. Y luego vamos a continuar con otro pequeño texto, casi de lo mismo, porque me enfoqué más en por la importancia de la convivencia, que para mí es un tema muy importante en nuestra sociedad, en nuestros medios.
Entonces dice que para lograr una buena convivencia debemos practicar valores como el respeto, la tolerancia y la responsabilidad. Por ejemplo, escuchar a los demás, cumplir las normas y ayudar cuando alguien lo necesite. En la familia, en la escuela, en la comunidad, la convivencia es fundamental. Si todos ponemos de nuestra parte, podemos vivir, podemos vivir mejor y construir una sociedad más justa y feliz. Eh, Eso es un poco pues de este video. Espero les haya gustado. Espero vamos a poner todo en práctica y importante el tema de la convivencia. Muchas gracias. Me despido. No se olviden, soy Mar Luis Nojosa, estudiante de gestión deportiva del primer semestre. Chao, chao.